Kio okazis, Sarah? Kion vi volas? Mi volas, ke vi uzu, kion mi donis al vi. Lernu esti diskreta. Mi havas taskon por vi. Mi helpis vian fraton. Kaj nun vi helpos min. Aliokaze mi fariĝos tre malhelpa. Ĉu komprenite? Kion mi devas fari? What happened, Sarah? What do you want? I want you to use what I gave you. If my husband found that... Learn to be discreet. I have a job for you. No. I helped your brother. Now you're gonna help me. Otherwise, I'll become very unhelpful. Understood? What do I have to do?